Moruti le fumaine metsotso ke mashoma mabedi le metsomene ka morao hora ya borobong. Sontaha bekeng kajeno. Leeto leo ke kopang hore re tle re le nke le wena. Ntate ke leeto la dipotso. Kajeno nana o la makgulong a matala le tla botsa dipotso. Mme ke a tseba Mofokeng e motle ngwana Chiefy. Lehodimo le tla o fa dikarabo. Lehodimo le tla o fa dikarabo. Ngwaneso khotso. A ko tlole o ingamangama ka dintho tse kekeng tsa o tswela molemo hle. Ke a o kopa mommamedi e motle jwalo ka o mpona mona ho marangrang. Tlohela o kgathatswa ke dintho tse kekeng tsa o tswela molemo, tse sa buing le wena, tse sa buing le bophelo ba hao. A ko khawane le dintho tse sa o batleng. A ko khawane le dintho tse sa o batleng. E tswa dinthong tse sa o tsweleng molemo. E tswa dinthong tse o kenyang ditabeng, e tswa o tsona. Ntho nngwe hape khawana lo araba ntho tse sa o batleng. Hona jwale tshwara phone ya hao o ikwale, o khawane lo araba ntho tse o sa di tsebeng, tse sa o batleng. Ke le bo hleta bathi sejabaledi ke o bona thuso wa Mothobi ke le shebile kwano Cecilia ao bitso la khaitsedi ya kapalesa le wena ke na le wena hle re pala makolo yena mmoho le wena. Moruti Maine ke kupile momamedi hore a tswe nthong a sa itsebeng. Ka mokopa hore a ska tsamantsa araba dintho tse sa mo batleng. Ha ntho e sa o batla yo batle tswa ho yona. Ngwana Motswari le wena ke a o bona, ke o shebile. Ke a o bona nanong le na le leholo la makhulong a matala hona kajeno. A tla o tina mohlankana hawe, a tla o tina ka ditaba, a o tina ka dipuo, a o tina ka dintho tse o sa tsebeng hore o tswa di lata kae. Ya tla o tina kgarebe ya hawe, a o tina ka dintho tse o sa di tsebeng hore o di lata kae, o di fumana ho mang. Kore a utlwisa bohloko, a tla fela o tla utlwisa bohloko, a senya letsatsi la hao kajeno. A o tshwara ka mohala, a bua le wena. A the o tlo senya tsatsi la hao kajeno. A o tina tlo magulong a matala. Re a o bitsa le Moruti Maine tloho.
kore bophelong ba hao o qala o kopana le motho a ditaba hakana ha ditaba ai o ditaba kore o ditaba e ka re lebese lena le ba reng ke la condense wa tswa lebese le wa o sa le tshwara hantle le tlamantse le namana mathela matso ditafleng difatukung kore o tletse matsoho jalo ka condensed milk e mashoma mararo metsotso ona jwale ka morao ra e ya borobong moruti maine ke tla ho wena ntate maine potso ya ka ke ena ka jeno le nnanong la makhulong a matala monne mong o re katleho ho atleha bophelong o lefa ka peini ke a ipheta hape moruti maine o re katleho bophelong o lefa ka peina o re bophelong katleho o tla ipatala ka miutlwa o re katleho o ipatala ka miutlwa moruti maine potso ya ka ke ena hobaneng motho ha atleha ho mmela dira ka ipheta hape ntate maine ke itse ka jeno re botsa dipotso hobaneng motho ha atleha hobaneng motho ha fihla phunyeletsong ya hae ho iba le dira hobaneng motho ha atleha ho mmela dira ho hlaha dira hobaneng motho wa tsela tsa hae di buleha moruti maine ha di buleha ho iba le dira ebe o tla dikwa ke makgotla a dira ntate maine ke tla ho wena hobaneng motho moruti maine ha atleha a tla dikwa ke dipoho tsa bashane ho etswa ke eng ntate maine katleho ya motho e mong e ba sehlabi ho motho e mong hobaneng katleho ya motho e mong e ba lerumo e ba sabole ho motho e mong moruti maine ke tla ho wena ke bula kanale tsa ka jwale ke bula dikanale tsa ka jwale Mofokeng e motle ngwana chief ke tla etsa jwang ntate maine ke bula dikanale ha ke butse dikanale Mofokeng khotso ntate Matau khotso Mofokeng wow dumela ngwana chief ntate Matau hobane motho ha atleha maine ke eng ho iba le dira
ho etswa ke eng? Ntate Motaung. Ere ha ke nyoloha le potso ena. All right. Ho etswa ke eng? Ho etswa ke eng? Hore ha motho a atleha, A phahama bophelong. ha motho a nyoloha, Maine. lefura la lehodimo ha le dula hodima hae. Kakata. Mamati ha bua. Ai. Le ribe wa ka pela ha ya ho nyoloha. Hallelujah. Momamedi ha ke tsebe na ho kae. Hobane Ho ba di dira. taba eo e tutisa palo ya dira. Ho ba le batho ba mo hloyang. Baneng hona le batho ba emang ka pele ho yena. Tsamaya Mofokeng. Ntate Motaung rena le dikarabo tse ka bang mmalwa tabeng eo. Mohlomong no nena le ama momamedi e mong hore ke a tshaba Katleho. Ke a tshaba Katleho. Ke a tshaba phunyeletso. Ke a tshaba phunyeletso. Ke a tshaba Katleho ha eba ke yo. Hallelujah. Entutisetsa maqeba haka. Ha Haeba ka baka la phunyeletso. ha. Eba ho mela dira, eba ho mela bahanyetsi Katleho. Ntate Motaung ha e le yona. Ai. Ha le yona e tshwanetse e be le dira. Ebo Maine. Ha e le yona. Oh yes. Tshwanetse be le bahanyetsi. Ha Ha le yona tshwanetse be le batho ba buang ka yona. Momamedi mamela hantle ha e le yona. Oh yes. Ba tshwanetse ba eme pele hao. Ba eme kgahlano le wena. Ntate Motaung mabaka ke yana. Ke a hore ha motho a phahama momamedi ke kopa ska ba ya o feta a ko tsebise mo moletsetse mo romella WhatsApp text. Mo belele nna ona makhulong sele le tele. Le a tsamaya mojwetse. Nna ona makhulong sele le teng bakeng sa bophelo ba hao. Ntate Motaung. Whoa. Katleho ena le kganya ya yona. Oh yes. Ena le ntwa yona le ha o sa bue. Katleho ya bua. Katleho ya bua. Le ha o ka thola. Katleho ya bua. Kakata. Ntate Motaung batho ba o lwantshang ke ba ne bana le tebello ya hore o tlo shwella mo le teng. Batho ba o lwantshang ke ba entseng eto ya hore wena ha ona mohlang bophelo ba hao bo tlo ntlafatsa. Maine. Ntate Motaung le baka ke lena ke la hore ditebello tsa bona le ntho e ba e bonang ha di metse. Suga. Se ke le teng Ntate Motaung re ke pote ka bona pota ka le ka khasong. Pota. Ntate Motaung le baka ke lena. Hallelujah. Hore bana le tebello. Hallelujah. Tebello yena ha ba sheba ke kopa ke di belentswe ha ba sheba reality. Oh yes sir. Ha di tsamaelane. Ke theory bitsang Ntate Motaung cognitive dissonance. Ho bana le ntwa yo sa tsebe na o ka etsang ka yo. Bathong. Ha o ka bona batho ba ba ntse ba modela ba ba nke ka baka la ntwa. Oh yes sir. Ba bang boroko bo fela tjena ko ba hona le ntwa ka hare ho bona. Ho ba no bona ngwana modimo a tswela pele le mati le butswi a phahama a nyoloha bophelo bo ntlafala. Ntate Motaung ha roba le e monga o fetoela ka ame a fetohela ka mona. Katleho e jwalo. Ntate Motaung re ke nyolle ya bobedi. Katleho e bitse dira. Ha wa tleha man o phahama. Ya pele ke itse bana le ditebello tsa bona. Ha modimo a polisha tsela ya hao, ha polisha tsela ya hao, ha polisha bokamoso ba hao, ho hlaha poho tsa bashane. Yo suga. Ntate Motaung ha ke ketse statement. Hallelujah. Seo ke tshwanetseng ke etse tlhokomediso hore. Hallelujah. Se ka nna sa sisinya pelo ya momamedi ditulong tsa yona. Bua ntate. Dira kapa batho ba mona kapa ba lakaletse. Bana le bothata ba hore ba dula ba ipapisa le wena.
kapa o le pele ho bona. Sela yeo ntate Motau ke kopa ke tse statement sen. Sela yeo ba o ananelang ka yo. Ke tsela ya hore ba le ke ho utlwisa bohloko o bontsha ntho e tshwereng ke yona. Hantle moruti maine hore ha ba le teng. Ke tsela yo tshwanetse ho opedi ya ka yona re modimo ke a leboha nthwena ke yona. Ke a leboha ke yona ntho e ke tshwereng yena. Ate ntho ena ke yona nthwena ya phe. Oh yes sir. Nthwena ke yona ntate Motau a ke re pesaleme e re tsebang. Moruti wa ka. Pesaleme o ile wa ruta dikolong jalo ka ha ntse le teacher le hona jwang. Hallelujah. Pesaleme ya 20 ho na le more yang teng re mpa fela re lokisa tsela more yang ho na le more yang ho baneng ha dintho tsa hao di loka ho na le momamedi ya buang hona jwalo re moruti maine moruti tsara hanyane tsara ang ho Lesedi FM One Life Insurance e o fa monyetla wa ho bapala Winning at Life le One Life Insurance. Kena ho website ya www.lesedifm.co.za kapa SMS One Life Funeral le lebitso la hao ho 38596 mme o ipe monyetla wa ho ikgapela karolo ya 50,000 rand. Dula o mametse Lesedi FM mme re ka fetola bophelo ba hao. Eketsa monyetla wa hao wa ho hapa ka moputso o ekeditsweng wa 2,000 rand e bang o kgetha quote ya life cover e sa o tlameng ya One Life Insurance. SMS ka nngwe e qosa 150 SMS tsa mahala ha di sebetse. One Life ke mofani wa insurance ya bophelo ya ngodisitsweng le ho ba mofani wa ditshebeletso tsa ditjhelete. Melawana le dipehelo di teng online. One Life, changing lives. Mommamedi re a Psalm 23 hona jwale. Yeah. Whoa! Moruti wa ka Psalm 23. Hallelujah. Dithoko tsa modisa ya molemo. Maino rinjwa le man. Psalm 23. Amela hantle tsefaleng kata. Atamela. Ntate Motau ntemana ya pele sere Jehova. Ke modisa wa ka. Nke ke ka hloka letho. O ntsamaisa pela metsi a kgutsitseng. O ntsamaisa mehlaleng ya ho loka. Le hanka khohlong nke ka tshoa bobele ha bolebong. Hobane o na le nna. Le re la hao le sikokotlelo sa hao. Ke tsona tse ntshidisang. O teka tafole pontsheng ya diratsaka. O teka tafole pontsheng ya diratsaka. Mohope wa ka wa khapatseha. Maine. Okay. Re bolella hore Dafita o ka ntle o nahe. Dafita temana ya pele ho ya bone. Motang hona le mantsatsa mate. Hallelujah. Hobane o itse Jehova ke modisa ho bolela o nahe. Yeah.
Yes, sir. Utlwe. Ke ka tswa bobela bo le bonga. O te ka tafole pontsheng ya diratsaka. A maine. Ha yo tafole. Ha. A motlosa. Ha. Man. Oh, yes, sir. Ke o pai hula ya taletsa ho lokiswa ditulo ha isotekwe Oh. sina le momamedi na kwa yore le nkara khosho na le batho ba itseng re keke ratswa na le batho ba hlapantse ba shapa thupa le lefatshe Oh, yes. ba re yena keke a thimodimo tsa lokisa tafola temaneng ya bohlano. Jwale ho te kwa tafole. Eh. Ha mengwa dira. Ha. Uta o shelang khohlonga ba invite wa ba tla ba mengwa ha ba mengwa le batho bono sa banahana hore ke bona diratse patehileng atse appearance smile ke diratse nang le sola velvet ke diratse nang le hage e bofuta na unahana hore ke motswalle a thekenta ya selomela kubombo meno masweu se fako motho a bulatse ke motantafule haite kwa le bona ba bitswa ba tsenyolo ha ntate motang ha ile yona e tshwanetse tekwe dira di le teng ha bitswa dira ntate motang ha bitswa dira tloho tsa tswa di invitation ha 9 o'clock re a qala but the house and rate it's all pepesa around that Katleho e jwalo ntate motang ena le tochinyana tjena tsamaya maine le tochinyana tjena ya o ka bone sankara le fifi batho ba pepese hore bonyeo ke ntse ke re hantle ke batho ba yemeng pelaka ke ba tlileng fela ho nka ditaba ke ba tlileng fela ho fuputsa hore na ke emo ho ka ntate motang ntafole ha etekwa maine momamedi ha ba o hlokomela temana ya bohlano. Hallelujah. Ha sale nahi. E tlo etsa hore dira di be teng hobane e tlo tekwa ba le teng. Hallelujah. Tekwe pontsheng ya bona. Bible. Oh yes. Yeah. Kore katleho ya hao ha ile yona ho tshwanetse bane le batho ba confirmang kapa ba netefatsang yes ke kopa ke phete statement sena e phete katleho ya hao e netefatswa ke batho ba pelo tse mpe ke ha ona le batho ba na le dipelo tse mpe katleho ya hao jwale ke yona katleho ya hao ke yona o tsebe hore ha wa tshwanela o tshohe bobelo ha bo le bo obane e tekwa ba o shebile 273 yes sir
tla tsebe o phoqa ba naganang ba na le matla. Kgaolo ke ya bohlano, buka ke ya bobedi ya Samuel. Buka ya bobedi ya Samuel 5. Momamedi temana ke a 17. Bafilista ba utlwa hore Dafita okay ha ba sobone ke hona ba utlwile maine man ntate motong ha ba sobone ke hona ba utlwile yes oh yes ba liswa ke hore ha ba sobone ke hona ba utlwile kakata hona ba utlwileng he nyeo ho tjena nyeo sa le tjena he na le matila ke hona ba utlwileng momamedi ska ba tsoha ema maine hanyane fela yey mabenkele maine ay uno so ile One Life Insurance e fa monyetla wa bapala Winning at Life le One Life Insurance. Kena ho website ya www.lesediafm.co.za kapa SMS One Life Funeral le lebitso la hao ho 38596. Mme o ipe monyetla wa o ikgapela karolo ya 50,000 rand. Dula o mametse Lesedi FM mme re ka fetola bophelo ba hao. Eketsa monyetla wa hao wa ho hapa ka moputso o ekeditsweng wa 2,000 rand e bang o kgetha quote ya life cover e sa o tlameng ya One Life Insurance. SMS ka nngwe Kosa 150 SMS tsa mahala ha di sebetse. One Life ke mofani wa insurance ya bophelo ya ngodisitsweng le ho ba mofani wa ditshebeletso tsa ditjhelete. Melawana le dipehelo di teng online. One Life, changing lives. Horobule akore ke bapale pinena hanyane maine and let the King of Glory enter. Who is this King of Glory? He is the Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Open up all you ancient gates. Sure. Di horobulera just so uyeka just so uyeka di horobulera just so uyeka kimurena warna di horobulera just so uyeka just so uyeka di horobulera just so uyeka kimurena wa di horobulera akama ele na bijabo bulera ele na di horobulera Morena, di horobulera, ele na mijoko akama, ki hoshi alina. Just so uyeka kimurena wa masaba uyeka just so uyeka ele na di horobulera ele na mamaki atamanye kia hoshi alidaro gaugelo ke kana mora maine tswela pele moshaneso
Yeah. Katlego. E bohloko. Katlego. ntho e phatsimang haka E kwatisa batho. e halifisa batho ba bang. Katlego. Ha, maine. Yo. Hallelujah. ya hore so le tseleng e fapanang le ya bona. Ya bobedi ha batho ba jwalo ba phahama ho bolela hore ba pheisano me ha ba itadima ba tadima wena Ai man. ba fumana wena o le betere haholo feta bona. Ya boraro ke ena ntate Motahu, katlego e tshosa batho ba ba nekare o tlokwahela setumo le seriti sa bona. Maine o reng jwale? Athe wena ha o pheisano mo leeto moruti maine ema. Bua. Hona le batho ba nahanang o pheisano a leetong la bophelo. Ntho tse etsahalang bophelong ba hao o di neha Modimo, o fa Modimo thoriso, o fa Modimo tlotliso. Yes. Ke a leboha. Ke a leboha. Hore Dafita ho ba morena wa Israele ho ya lwantsha Dafita. Tsamaya maine, tsamaya. Tsamaya monna. Balele ki santo ba keken ba fitla ho yona ha ke sa opola na ke sebini se fitseng. I keep on chasing the rainbow. Usuka. Wa ba ka ro o ka tshwara pane o keke wa khona ntate Motahu Dafita o tsekiswa o le ya dutse hloonya. Maine O tsekiswa kholo. So hola Modimo le dutse modimo hae ntate Motahu ba ka lwana ba ka seba ba ka etsa dintho tsohle tse bohloko. Maine a gore ke ba le ntwe ba Philistine ha ba utlwa gore Dafita o tlotsitswe hore e be morena wa Israele, ba futuwa ho ya lwantsha Dafita. Hatsuhantwa le bana ba bona ba lwa. Itlolo tsa bona tsa lwa. Kakata Wa bona Katleho e etsa jwang ntate Motahu? E etsa hore dintwa tsena di be di fetele le baneng ba hao. Ha o shapua bona, ha o shapui bona, o shapua ntwane ya ntata bona kapa mma bona e tsheni. Hore ha o ka utlwa bohloko e ka ba taba e tsikinyetsang dipelo tsa bona, ba Philistine ba kwatile. ha ba utlwa. Ekena nako e ba nang le yona ba tshwanetse ba ntlafatse bophelo ba bona, ba shebane le bophelo ba Dafita ya tlotsitsweng. Wa tseba ha o tlotsuwe ntate Motahu ho bolela hore letsoho la Modimo le dutse hodima hao. Me ha ona ntho ba ka ba etsa ke kopa re tswele pele ka yona temane na ere mme Dafita ha utlwa. Dafita a kena qhoboshianeng. Suka. Apa ke kena social media mona ke bona batho ba bua dintho tse ba di batlang, ha ke na o araba dintho tseo ke sa di tsebeng. Ha se nna ntate Motahu. A se nna
ai sa o hlokeng tse sa o batleng a di tlhoke ntho tse ai man ha di mpatle ha ke na ho fana ka nako bakeng sa dintho tse sa mpatleng temana ya 18 ba fleece ba rasa khohlong ha ba fihla ba rasa khohlong ya Barifaime kona ke bona ka ra khotlo ya Bifraime maine wa tsamaya ya fita promotioneng bona ba ka khohlonga a ke re dumellane ka taba eo ya hore ntate motao ai wa tsamaya man batho ba o lwantshang ha ba leveleng ya ai man ka khohlonga ai man oh ntate motao wena o dutse promotion ai man tsamaya hle monna man bona ba khohlonga ba ntse ba bua bebele re ba ntse le rata bebele re ba rasa khohlonga o bolela nnete ntho ba etsana ena moyelelo ba rasitse fela da fita o dutse khomoshianenga di ratsa hai tsona di tsama ka ra khohlo momamedi mamela ha modimo a etsa jwalo ska ya leveleng ya bona ska theoela khohlong ya bona ya ditlhapa ya bona ya ho nyatsa khohlonya bona ya utludisa batho maga lebeleng ya bona dula khoboshen momamedi re ro ba lete mana ena ya fumana hana bebele ya rona e ngotse jalo ka bebele hao le kepeke 273 pahale bebele ha itswane ke kopa o shebe buka ya bobedi ya Samuel khaolo ke ya bohlano temana ya 17 ba Filista ha ba utlwa hore Dafita o tlotsitswe ba morena wa Israel ba futuha bohle ho ya lwantsha Dafita mme Dafita ha utlwa akena qhoboshianeng akena qhoboshianeng bona di clever tsa ba Filista ka dipotongwane ba kene ka ra khohlo ha ba fitla ka ra khohlo ba rasa maine ore ne ba sa tshwara le jwala tsatsi leo ba ras ka ra khotlo ba se ba bojile man ba bojile ke kopa ntate Motaung ke mpe ke tshwarelwe ke mpe ke bua jalo ka moruti wa Mzansi o ntsa ja soft life ka usuka ba ntse ba morwa ka usuka sa ya pele ntate Motaung o dutse ka ra mafura Dafita wa hlehletsa o hlemeketse batho ba ntse ba morwaka momamedi ke kopa le ha ba ka ba bua tsela pele ka leeto a tle a feta maobane a tle a feta selemong se fitileng nka di kgato modimo se pele ba ne ba tsele pele ba ne ba bua iseke ba tisa mo yanteng ha ona motho ya tlang ho dia ya tlang ho empa bona ha ba bua antse ba le khohlo ba rasa ba le khohlo momamedi ba tlohele man ke me re buang le yena momamedi a ko kena social a go kena Facebook page yes a kotle atamela bua le rona mamela hantle ha re tsebo rena ba o yentse impa nano le na le re ba tlohele wena ya pele ntate Motaung na ke ne kutli ho thwekoloi ka pantja e bohola koloi etsa ma khotsiri bua le re ntša e bohola motho ye sa mo tsebeng ha ba o tsebe hore na o mofuta o jwang a tsebe hore na ntho modimo o tshwanetsitseng yona e jwang e kae ke re dintša di bohola motho ya di sa mo tsebeng ha ba tsebe mofuta o sele maine
ke 27 re ye 27 mora maine wa ntumella gore motšhini wa ka mona o re ke hlahe ka mona a kwa emahanyane fela ntate moruti maine la tla la bua ditaba tse thata ho seng hona la bua ditaba tse boima ka jeno moruti maine ke WhatsAppong ya Lesedi FM ka bela ka kopana hape le momamedi ya ngotsenga yena ore ijo ntate thuso e ka re le bua le nna letsatsing lena ba ntloile batho ba ntloile a ke ba etsa next matsoa ka sebetsa empa ha ba mpatle ke ka mona ka Val 3 Rivers ke le bo ngwaneso ka mo ka 3 Rivers re ke mo mamedi mo hape moruti maine wa ka ya buang ditaba tsena ke ntse ke bala mona hoa
WhatsApp ya Lesedi FM ke tso tla o fa sebaka ntate Motaung le ntate Maine mahlo a ka tletse dikgapa ke nnete a re yena ke Mokwena ke a leboga hle Kwena ka boela hape ka bona momamedi mong o ngotse bona yena a re jo o tshabe motho ha bona katleo ya hao motho o fetoa moleko yena o ka mona ka Zasrona re ketleketse tjena re ntate Moruti Maine hai ke dutse hantle se le moyeng nna makgotla a dira antikile a rora ha ke tswela pele ke Tobia ya buang ditaba tsena Moruti Maine re tlo ya mabenkeleng ha re khutla fela he mabenkeleng wa palama wa kakata ke ntse ke na le wena ka mona ka Durban ntate Maine le Motaung ke le mametse ke to e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24 SMS tsa Lesedi ho 34774 ke Lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo Amakhosi ba batla hore Gauta le Botso e be yona mebala fela e tla bonahala ka lebaleng mme baeti ba bona ba Luanda e leng Kabuskop bona ba ikemiseditse ho silafaletsa abafana ba Phutholano Qolo ena ke papadi ya mokgahlelo wa pele ba dipapadi tsa selelekela tsa CAF Confederation Cup ho ha papadi ya loto la bobedi la papadi ena e pakeng tsa Kaizer Chiefs le Kabuskop SCP ka moqebelo la 27 Lwetse metsotso ke 30 ka morao ra bobedi thapama ka ho hlolwa SABC 2 le SABC Plus we tlisa ka mtlotlo ke SABC Sport nako ya ho lekola tshebetso ya selemo ya FNB Gold Business Account ya he taba di ngata mo mphile monyetla wa hore ke sebedisa account ya ka makgetlo bana beso ai khona wa nthusa hore ke lefelle di banking fees ka di-e-bucks hey ha ba le tjhelete e bonahalang e kenang ka salunung ya ka ha ona karete e ka etsang sena haeba ke ne ke sa fole molemo o mokana moputso ona ne ke tla o fa wena karete ya ka FNB Gold Business Account ha o karete e nngwe e sebeletsang kgwebo ya hao ka thata jwalo ka yona hobane cash flow ya hao e o tshwanetse FNB ngwane sudumela re tshwere taba tse thata ha wa tla batho ba le mona ha o tswela pele batho ba le mona ha o tswela pele wa tla batho ba le mona ntate Motaung hobaneng Bibele e re o ka tafole pontsheng ya dira ke nna mamotse le ka mona ka Kgotsong Bothaville a re hobaneng Bibele bua mantswe ya matla jwalo e re o ka tafole pontsheng ya dira tsaka o tsho jwalo ntate Maine ke a o tloela tswela pele ka mositso Moruti re buile ka mabaka oh yes a kukunelang batho ha o atleya ha phunyeletso e bonahala ntate Motaung ha maruapo ha dintho di qala ho tsamaya hantle momamedi ha ke tsebe na o kempa kodilo lena ya itshepelang bo ntate Motaung ke kopa ke re ho momamedi ya tshepahalang wa tshebeletso ya Lesedi ba tlohelle banne ba bue man ba tlohelle ba tshware dikopano ba tshware dikopano bosiu le hoseng le motshehare ke tsebang ke ena ke hore modimo haleluya ke a thola hodima bophelo ba hao akeke kape momamedi o ska ba mamela ntho eo ba e buang ntate Motaung le Qepe re serele ho 27 ke ho lona Isaka a le manaheng eo a kotula ha lekgolo ka selemo seo mme Jehova mo fa lehlonolo
Ei. A tsamantse a hola. Chisa. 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 Baflista. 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 Baflista baba ba mo honohela. A rua le mehlape. Ah. Ah. Yo. Oh, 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 oh. Kore maine. Ha o ba le dikgomo atwa Durban, Gauteng, diratsa o di a dutswa. Ba di utswa kgomo tsa hao. Nakong o fumane ba di file tjhefu. Nakong o fumane ba di bolaile kgomo tsa hao. Jwale o re Baflista ba mo honohela. Ba ba le jealous. Chisa. Mohono wa rena dipelong tsa bona. Kakata. Ha re etse ntate Motaung hore dintho di be mpenyana ba. Isaka o ile a jala ka sehla. Kakata. Se ho jalwang empa maemo a lehodimo. Kakata. Ane a lwana le sehla. Yena nka peo a jala. Ya. Aya masimo yena o se mona. Ya tseba hore ha ona nako ya ho roba. Ah. Baflista ba ntse ba mo shebile ba bang Baflista ba ne ba re yena ha tsebe ntho eo a etsang ho melletse pula ha ine hantle ho tjena ba bua mabaka a bona. Tate Motaung ha ba batla o tswela pele. Yes. Khaohana le dintho tse ba di buang. Ska ba mamela, ska. Tloa. Tloa ho rona, tloa. Tloa ho rona. Hobane o matlafetse ho fitisa rona haholo. Hallelujah. Hai. Ha, maine. Na o kae? Yena na o kae? Ha. Bona o le pele ha khotsofale. Ha ka o bona o sotswetse o sotsile tjaro ya mabona. O abana le yena. Hobane o batla o be ka morao, yena a be ka pele. Empa ke tshwanetse ho bolella momamedi hore modimo wa rona ha se modimo ya nkang ditaelo tsa diratsa rona. Ya. Modimo ya o hlonolofatsa sarati. Ke modimo ya o sutumeletsang pele ba o hulela ka morao. Ke modimo ya re ngwana ka ke batla lesedi le ba o di ba bophelo ba hao. Ha ona ntwe ba tla etsa, ha ona ntwe ba tla itiba. O sokradile o tswela pele, ska ba mamela, ska ba wa ba sheba, ska ba wa ukhota ba ya bona. Wena sheba pele ha ba pele, moeti wa morena le ha o tswile di khabela. O tla bo fihla ntate Motaung. Ntwe ya o Isaka e. Isaka yetsang kene ke kopa ke bue. Bua. Ntate Motaung re buile le wena bekeng tsa o feta. Bua. Wa bona ba sa batla Isaka. Ha. Ke mama ya 17 re yaba.
Isaka o tloha teng Ei, a hloma ditente tsa hae sekgutlong sa Gerare a ya Gerare. a ya aha teng. Taba ya Isaka ke ena ha ba matle Hey, o re ho bona ha le sampatle ho lokile ke a tloha. ke a tloha moruti maine a di ba lentswe le leng Yo, ba se ba kgotse Isaka. hallelujah. Isaka re ha ba le nkgotse re ke kgorehe momamedi ha ba kgotse a ko tloele ho etsa e ka re jwang ha ba kgotse tloa phela bona ha ba kgotsitso kore ho nepahetse ha hona pho It's okay. tswela pele ka leeto la bophelo ntate motambona Isaka o sile masimo ao a jetseng Tswara. paneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Spa se o tlisetsa super savings. Fumana 1 kg Spa French chili garlic kapa chicken polony ka 34.99 ka di Spa rewards kapa 750 780 850 gram nola mayonnaise ntle le squeeze bottle ka 38.99 o boka 6 rand ka di Spa rewards hape o ka hapa se ya Bana beso taba di ngata. ka nako yona eo. Ditheko tsena di fumane ho fihlela ka 22 September 2025 ha thepa e sa le teng. Ho na le dipehelo. Mando, ke a o bona. Mo le wena nkadimeng le nkele le re itumetse ke le shebile mamonyane ke a le bona. Joseph ke na le wena Standwa Maine le wena ke a o bona o dutse le rona ka jeno le moruti Maine. Ntate Maine re a kwala jwale. ntate Motaung re a kwala Jwale. a re kwala Isaka o sa tlohile Ei, di batsene di tshikilwe mehleng ya Abraham ntatae obane ba Frista bane ba dikatile ke rata temana ya 19 re ba hlanka ba Isaka ba tsheka sekhutlong ba fumana teng sedi ba sa metsi a kolla ha, empa badisa ba Gerare ba tsekisana le badisana ba Isaka ba re metsi ana ke a rona ao bathong. ya ba o rea sediba seo lebitso la Eseke le Ntseko ka obane ba tsekisane le yena ke temana ya 20 wa bona o tswile mane shaile ntle Ao man Maine. ha tswela ka ntle o tsheka didiba le ha ba mo lelekile O tsheka didiba. o tsamaile ka pheo ya hae Yes. tsamaile ka kharafu ya hae jwale o tlohetse chai tsheka didiba Ah, tsheka didiba tse tlo ba thusa tsheka didiba kakada. seo bana ba bona ba tla nwa ho tsona tsheka didiba ntate Motaung ba mo tsekisa sona temana ya 21 badisana ba tsheka hape ba se tseka Ei, o se reha signal molwantshi. e le molwantshi temana ya 22 Ei, ba tsheka diba se seng hape mme sona ntate Motaung na o bona pattern mo ke a e bona, ke a e bona. pattern kore le ha ba le ka mo kwala ha kwaleng Ah, ha ba le ka mo thiba ha thibela o kwala matilele ho bulwa matilele kakada. o thola batho o lobby ya support ba kwala matilele modimo bula matilele Kakada. ntate Motaung hona le momamedi re tshwanetse mo bolella hore a ska ba sheba dintho tseo batho ba mo utlwisang bohloko ba di etsang yena a tswele pele Isaka o ile a tswela pele empa di ba sesa boraro a go shebe temaneng ya 22 Yaba o tloa teng a tsheka sediba se seng. Mme sona a se a ka sa tsekwa. A se rea lebitso la Rehobothe sebaka.
Hey, hey. Hey. Yeah. Yes, sir. Yeah. Jwale le ha ba ka ba bua ha ona ntho e tla sisinya bophelong ba hao. Ntate Motaung sediba sa Rehoboth ha se tsekwe ke sediba se Modimo a reng sena ke o fa sona ha ba ka ba leka ha ona ya tla kgona ho fihlella. Ntate Motaung ke ya tseba nako ya rona e re tshwanetse re tlohele nanao la mago. Oh yes, sir. Re ke ke ra sia mo mamedi a bejwa. Hallelujah. Re tshebeletso e kgolo e ntse e bua le ka lerato le tsiungena. Ona le mantswe a Morena Jesu Kriste a bolelletse barutwa ba hae ka ona kgaolong ya 5 evangeling ya Mateo temaneng ya 40 a na le metso e 4 o re empa nna ke re ho lona ratang bao e leng dira ho lona hlono lo fatse ba le rohaka kakata ba le hloile le ba etse hantle le rapel le ba le tsohela matla le ba le hlorisang. Ntate Motaung Morena Jesu re ho rona ke nnete ba yentse ke nnete ba ntse ba yetse. Oh yes, sir. Ska ba tshwana le bona, ska ba le pelo e tshwanang le ya bona. Morena Jesu o bua mantswe yana hore ntho ke le bolellang yona ke ena ke re ho lona ratang bao e leng dira ho lona kakata. Ntate Motaung ntho le tshwanetseng ho etsa le ha ba sa o dumedisitse la pelo ba dumedisa kakata ha ba o bua hampe ska ba bua hampe mohlamba le tsietsing ha ba kopa thuso ho wena. Ntate Motaung bontsha hore ngwana wa Modimo o ska ba wa balla sebe sa bona momamedi re ka thusana ha rona re ka raetsa hantle nnete ke ena katleo ya hao. Oh yeah. Ntate Motaung re a kwala morutwa. Hallelujah, hallelujah. Fitla hantle katleo ya hao ha ena ba robatsa katleo ya hao tlo ba hlokisa boroko tlo tshwanetse mo etse ke hai Ha! Hey! Hey! Ai maine, ai. Hey! Kakata. Yeah. Ntate Motaung Modimo ntsa tshepa. Amen. Ha robana. Ha! Ha! Hey! Hey! Ai Mike. Hey! O promise hantle Ntate Motaung. A moruti wa ka. Yena wa tshepa. A wa tshepahala. Ba kwetse didiba Isaka bula tse di. A o soka. Banka chaya hai Modimo. Aska tlosa peo ye. Antsale metsi a le jwalo. Ha tshekwa didiba tse di. Maine. Momamedi ska ba emang a ile nngwe. Re a tseba hore o lemetse. Pelo ya hao e bohloko. O na le dipotso tse o ipotsang. Qetellong nana re Modimo ntsa tshepahala. Wa tshepahala. Ke o tlohella. Ke o tlohella. Ka lebitso la Morena Jesu. Modimo wa rona re a leboha. Maine. Modimo wa ka re a leboha. Ai man. Re leboha confirmation. Oh yes sir. Netefaletso. Makebaba Modimo wa ka. Ai. Ke netefaletso. Hallelujah.
nako tse ding ha re lla ai ke netefaletso modimo wa ka ke a rapela ore ngwana hao yeo dintwa di mo tobile maine ke lebaka la katle ai a ko tshwara a ilana a ko tiisa mangole a modimo wa ka a dule ntsa ya pele le ha ka kgothometse yes man modimo wa ka kgothometse le katleho pahamisha re a boka ka lebitso la morena Jesu Kriste. Hallelujah. Amen. Amen and amen. La babuima na nolena. Ya la babuima mofukeng. Ya ke batho ba tletseng mona ke poho tsa bashane ha di robale ha di kgone ho phomola o tsekiswa seo modimo a o fileng sona maine o tsekiswa oli e reng o morena e reng o morena ya man amen a itse mosebetsi ya ai maine o ntlotse ke a tshebeletsong ke a leboha kgotso